Gavril Gaydarcı adına liţeyindä bu yıl ilk sıra birinci klasa 59 uşak gitti, 54 tä 10-uncuya. Keyfimiz ii, bizä deyni sentäbrin 1-i yortu, bu yıl bizä diil nicä hepsi. 85 yıl geçti, nicä liţey kuruldu. Bu yıldönümünä biz etiştik üüsek uurda çıkışlarlan, söledi liţeyin direktoru Lüdmila Gorbunova. Особая гордость именно за наших выпускников 12-х классов. Я хочу сказать, что на этой экзаменационной летней сессии Bizim başarannar geçmiş üürenmäk yılın sesiyasında kablettilär 14 nota 10, 15 9 nota hem 99,8. Bütün liţeyin orta balı, yarıştırarak devletin liţeylerinnän, üüsek uurda. Bizim liţey 319 liţeyin arasından 45-inci erdä bulunêr. Bu en ii çıkış Gagauziyada. Пятую строчку в рейтинге лицеев республики, а их 319. И это самый лучший результат по Гагаузии. Uşakların üzündän belliydi, ani sevinerlär üürenmeyä geeri dönmää. Her taraftan görünärdilär çiçek testeleri hem gözäl giimni üürenicilär. Yortuya ilkin teklif ettilär başlankı klaslara gidän uşakları. Uşaklar seftä adımnadılar liţeyin eşiklerini. Tezdä başlayaceklar ilk uroklar, bulunaceklar ilk dostlar hem ilk ev işi yapılacek. Ama şindi sade sevinmelik, ani üürenmäk yılı başlêêr. Sevinerim, ani okula çekettim, isteerim islää üürenmää. Bän üüsek notalara üürenecäm. Savaşacam sade üüsek notaları kabletmää. İki başaran kendi üüredicisindän Elena Varbannan bitki üüretim yılını başlêêrlar. Üüredici belli etti daavaları hem neetleri, angılarını lääzım olacek aslıya çıkarmaa. Мы надеемся, что мы будем работать усердно. Çalışacez bütün kuvetlän, hepsi ev işlerini yapabilecez. Her gün üürenmeyä gelecez. Bilerim, ani üüsek notalar bizim olaceklar. Тогда мы добьёмся хороших результатов. Başarannara deyni bu üüretim yılında bitki sıra ilk çan çekildi. Liţeistlär akıla getirerlär 12 yılı, angılarını üüretim kurumunda geçirdilär. Последний год. Lääzım büündän hazırlanmaa ekzamennerä. Bütün kuvedimizi lääzım koyalım, ki ii başarmaa yılı. 12 yıl hep bir savaştık başarmaa liţeyi üüsek uurda. 12 лет. İsteerim yılı en ii başarmaa, bana deyni önemli bu iş. Universitetä gitmää deyni üüsek nota lääzım. На самом деле эмоции просто очень сильно переполняют. Doluyum duyguylan. 12 yıl burada üürendim. Bilerim, ani hepsi bekleer, biz ekzamenneri verelim islää notalara. Biz utandırmayacez kimseyi. В то же время очень сильно волнительно, очень много эмоций. Adetçä, yortunun bitkisindä hepsinä deyni ilk çan çekti. O gösterdi, ani üüretim yılı başlêêr. Hepsi üürenicilär daalıştılar kendi klaslarına, neredä ilk urok geçti. Komradın Gavril Gaydarcı adına liţeyindä ilk zanaattan nışannadılar, ani üüredicilär isteerlär, ki uşaklar büüsünnär halis patriot hem korusunnar kendi ana dilini. İlk dersi üürenicilerä deyni cümnä aktivisti Mihail Vlah geçirdi. Bu urok yardım edecek, her biz yaparsak her yıl bu bölä urokları, her biz çaararsak bizim bobaları, kim kurdu bizim bu gagauz devleti, sora da biz kablettik gagauz avtonomiyi, hem biz annadarsak uşaklara, ne zor biz kablettik onu. Daa öncä Evgeniya Vasilyevna söledi, bizim adetlär, bizim istoriya, bizim kulturamız. Biz bunu lääzım götürmää, bizim uşaklar, bizim vnukalar hepsi bilsin bu işi. Mihail Vlah annattı uşaklara, nicä Gagauziya kuruldu. Akţent yapıldı gagauz dilin rolü için gagauz halkının istoriyasında, şindiki zamanda hem gelecektä. Saa ol liţeyä, kim taşıyêr Gaydarcının adını, Gavril Arkadyeviçin, ani biz bu işi çekettireriz buradan. Çünkü bu iş çok önemli bir iş. Gagauz dili üüredicisi Evgeniya Marinova annattı uşaklara halkın istoriyası için, angıları korundu şindiyädän avtonomiya kurulmasının hatırından. Kultura hem dil ayırılmaz. Onuştan da dili lääzım üürenelim, söleer Evgeniya Vasilyevna, nışannayarak, ani hepsi koşullar üüretim kurumunda üürenmeyä deyni yapıldı. Bitki vakıtlar var çok ölä oluş olêr, ölä bakış ana-bobalardan, ani onnar pek istämeerlär üürenmää, üüretmää, lafetmää gagauz dilindä kendileri hem dä uşaklarlan lafetmää. Onuştan biz bu üzerä hem dä bu yıl tamannanêr 65 yıl, nicä gagauzların yazısı peydalandı. Onuştan biz düşündük yapmaa bölä bir urok. Evgeniya Marinova umutlanêr, ani üüredicilerin, cümnä aktivistlerin, kuvet temsilcilerin kuvetleri yardım edecek durumu diiştirmää. Gelän zamanda gagauz dili olacek sorumnu gençlerin arasında. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.